Mac Phantom Moving Pictures presenta Rambo 3. Resumen del capítulo anterior. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Bloody bastard. ¿Verdad de él? Sí, me acuerdo. ¿Qué se acuerda? Me hacía reír mucho. Y él te hacía reír con el tema de los sonidos. Eso recuerdo bien de él. Él hacía todo tipo de imitaciones de personajes y hacía ruidos también. Te pensaba que eran grabados y no, pues lo hacía él. ¿Dónde está mi despachador de vuelo? Estaban detrás de la turbina, capitán. Come on, let's go, come on. Es que en realidad tenía muchos sonidos, pues era como en el helicóptero, era como en realidad era muy completo. He venido por ti, Joe. ¡Por mí, loco! ¿Qué pasa? Logra el título de maestro de la sonorización en vivo y como tal, al momento de pararse en el escenario, César Miguel Bugni deja de lado su real identidad. Aparece el histrionismo del personaje que creó en los 80, Mac Phantom. Ciudad de New York. Tiempo presente. Señor, ha llegado Harry el Sucio. Maldición, lo que faltaba. Pero no quiero ver la ciudad de New York convertida en la Tercera Guerra Mundial. ¿Has entendido eso? He entendido, jefe. Es que es muy histriónico. Aparte de su forma de moverse, era genial. ¿Dónde está y qué es de él ahora? Sería bueno saber y traerlo. Si lo pueden traer, tráiganlo. Síguelo. La única manera de traerlo hoy a Chile es con tecnología incluida. Hace 22 años que no nos visita y ahora un clic le permite viajar desde España, donde llegó el 2003. Todos me recordaban con la gorra, ¿ves? Ahí me voy a poner la gorra para que me recuerden. Porque van a decir, ese no es Mac Phantom, ese no es el man, y que por ahí con la gorra me reconozca mejor. ¿Y sus técnicas de sonido podrían aparecer? El típico chimpancé. Ese es más fácil, ¿vale? La escena del elefante es con los labios. ¿Vale? Ese es el elefante. Trata de soplar, pero no te rompas los pulmones al hacerlo. Y luego el perro. El perro es el típico perro. Ahí está, Sparky. Hacerlo con la garganta y inspirando el aire, no largándolo. No es no, es hacia atrás, ¿vale? Así una vez más está en Canal 13, donde debutó en 1988. Recuerda perfecto los detalles de ese contacto telefónico donde con ingenio contó a lo que se dedicaba. Señor, tenemos un objetivo, un buggy avanzando a 7 yardas. Preparen torpedos. ¿Qué hace ese perro aquí? Saquen ese perro, viene. Y entonces le dice toda la historia por teléfono. Y el otro escuchando del otro lado, y cuando terminó se hizo un silencio, ¿sabes? Que todos estábamos... Y dice, está bueno, mándelos para aquí. Sí, que venga el próximo martes. ¿Quién está allí? John Rainbow, coronel. Vengo a sacarlo de aquí. ¡Apártese! Así él, también conocido como el hombre de los 1000 sonidos, se instala en el estelar de nuestro canal, martes 13. Lo veía estando en la casa, sí, descansando en la casa y lo veía. Disfrutaba, me reía y lo podía ver con los niños. Un escenario sinónimo de trampolín para internacionalizar esa carrera que comenzó en un grupo de teatro con 18 años, donde sobresalió por sus imitaciones. Y Steven Seagal entra al avión. Y ahí viene la música. Chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Entonces entra el avión por un agujero, ¿verdad? Impresión de Steven Seagal. Y fui con mucho miedo. Y cuando recibí el primer aplauso fue increíble. Fue como, ¿sabes? O sea, una redención total. Estaba allí en la producción y me pusieron un tipo overol de camuflado, porque yo hacía Rambo en la jungla, ¿sabes? La jungla, el Rambo fue el primero.
Y fue en nuestro canal donde pudo compartir con uno de sus ídolos del cine. En 1995, en Noche de Ronda, coincidió con el actor Michael Winslow, la estrella de Loca Academia de Policía. Entonces fue ir al camerino de él casi como un, ¿sabes? Como decía, ¿me firmas el autógrafo? ¿Me firmas la pelota? Rainforest, estamos en la jungla, en the jungle. I think he needed electroshock. Así se registraron uno de los momentos más recordados para él. También yo no podía creerlo. Yo te digo que tenía que pellizcarme porque decía, estoy al lado de un grande. O sea, Michael Winslow, wow. ¡No, por favor, no! A través de la televisión, muchos crecieron observando su talento, admirando su estilo y con el paso del tiempo también se convertirían en su estilo, claro, en referentes del humor. Obvio que me reía mucho con él y los sonidos, meterte en su historia, cuando hablaba de Rambo y algo que realmente te motivaba también a hacer, una gran inspiración. No, yo sonidos no hago mucho. El único que creo que me sale más o menos es como cuando uno echa en una botella, en un vaso, vino, bebida, suena más o menos así, mira. Precisamente de la propuesta de Stefan Kramer, sabe McPhantom. ¿Te gusta? ¿Qué te gusta del estilo de Kramer, Mike? Bueno, a ver, me gusta la cinemática que hace. Porque él cuando te crea la escena, te crea una imagen. O sea, él te cuenta una historia y te pone en la situación, eso es lo que me gusta. O sea, cómo planta la situación. Que a él le gusta mi trabajo, o sea, es un sueño. Sinceramente, es muy emocionante lo que dijo, sus palabras. Así que yo le envío un abrazo gigante y espero algún día poder conocerlo y aprender de él. Y si de stand-up comedy se trata, él fue pionero. Sigo haciendo los efectos de sonido, la recreación de las películas, obviamente que he actualizado desde hace ya muchos años a lo que es el lenguaje de stand-up comedy. Un humorista que hace 21 años le diagnosticaron un cáncer linfático. Ahí comenzó su batalla más dura. Ahora estoy bien cuidado, estoy bien tratado, muchas ganas de que esto afloje un poco la locura de la pandemia y que yo pueda viajar. En lo inmediato, la única alternativa de viaje es Internet, que le permite decirnos hasta pronto así. Quietos, Papi, quietos, ya te sacaré a pasear. Es que ya es la hora de paseo y... que no toque qué. Pero voy a tocar para hacer el helicóptero. Pero está María Jesús del otro lado. Estamos para Canal 3, ¿eh? Por favor, espera.